Wel, Dydd Gŵyl Dewi Sant, hapus iawn i chi gyd. Da ni ar drothwy Dydd Gŵyl Dewi. A dwi am wneud stori Alice i chi ar Dydd Gŵyl Dewi. Roedd Alice yn mwynhau mynd i'r ysgol. Roedd hi wrth ei bodd gyda'i ffrindiau ac roedd hi'n mwynhau gwneud gwaith. Ond yn bwysicach na dim, roedd hi'n mwynhau diwrnodiau arbennig yn yr ysgol fel Dydd Gŵyl Dewi. Beth yw Dydd Gŵyl Dewi? Gofynodd ei brawd bach Sean oedd newydd ddechrau'r ysgol. Wel, ni'n cofio am Dewi Sant, ti'n gweld? Meddai Alice, Sant arbennig Cymru. Dydd Gŵyl Dewi, ti'n gweld? Ar y diwrnod yma, yn yr ysgol, mae llawer o'r merched yn gwisgo het ddi gyda ffryl bach, ffedog gwen a siôl, a mae rhai bechgyn yn gwisgo gwasgol a chap stabol, cap bach, ac mae rhai yn gwisgo crysau rygbi Cymru. Mae rhan fwyaf o'r plant yn gwisgo cenhinen pedr, neu genhinen. Doedd Sean ddim yn hoffi wisgo'r gwasgod a'r cap, felly gwenodd Alice a rhoi'd ei breichiau amdano a dweud, Paid a poeni, Sean, fe wneud i fwynhau mewn llawer o hwyl. Roedd Sean bob amser yn teimlo'n well, pan oedd Alice ei chwaer yn garedig wrtho fo. Aeth Alice a llawer o gennin pedair i'r ysgol y diwrnod hwnnw. Bydd rhain yn dod â gwen i wyneb. Mrs Evans, meddai hi, mae'r di bodd efo blodau. A byddan nhw'n gwneud ystafell dosbarth edrych yn hardd. Yn yr ysgol, fe ddweudodd Mr Jones storiau am Dewi Sant. Dywedodd o Dewi Sant wedi deud wrth bobl am wneud y pethau bychain a welsoch ac a glwsoch gen i fi. Beth tybed oedd Dewi Sant yn feddwl oedd sôn am y pethau bychain? Y pethau bychain. Wel, ar ddydd Gŵyl Dewi, da ni'n canu caneuon ac yn adrodd cerddi. Da ni wedi ddysgu'n dydan pob math o ganeuon a cherddi. Roedd Megan yn teimlo, Roedd yn ofnus i ganu ar ei ffennu hunan. Dos Megan, dweudodd Alice wrthi. Mae pawb yn dweud bod gen ti lais canu hyfryd a dyna ni gyd eisiau clywed ti. Roedd Megan dal dipyn bach yn ofnus. Ond fe ganodd hi'n dda iawn a dywedodd Alice da iawn ti. Ac edrychodd Megan yn hapus iawn wedyn. Roedd pawb yn edrych yn hardd iawn yn ddosbarth Alice yn ei dillad Cymraeg. Roedd rhai o'r plant yn cael hwyl yn coginio a blasu bwydydd gwahanol. Be da chi yn coginio ar Dydd Gŵyl Dewi? Roedd eraill yn deud, pa mor hyfryd oedd cawl Dydd Gŵyl Dewi. Ond edrychai Sian yn drist. Pam y ti'n drist, gofynnodd Alice? Wel, mae pawb yn cael gymaint o hwyl, meddai Sian, ond dwi wedi colli fy nghenyn pedr ar y ffordd i'r ysgol heddiw. Dwi'm yn gwybod ble mae o. Paid a phoeni, meddai Alice. Mae gen i lawer o gennin pedr ac fi geid un o'r rhain gyda i. Felly roedd Alice ei blodau i Sian, ac roedd Sian mor hapus yn gwisgo y genhinen pedr. Hwri, meddai hi. Ar ddiwedd Dydd Gŵyl Dewi yn yr ysgol, wel, meddyliodd Alice beth oedd hi wedi ddysgu ar y diwrnod arbennig yma. Wel, fe nes i helpu Sean i deimlo'n hapus, i wisgo gwasgod a chap, a fe nes i wneud i Mrs Evans wenu drwy roi blodau iddi hi'n y dosbarth, ac fe nes i Sean yn hapus drwy roi un o fy nghenyn pedr iddi hi achos bod hi wedi golli fo. Ynde, ac ar ôl dod adre ar ysgol, gofynnodd Alice i Sean ei brawd bach oedd wedi, os oedd o wedi mwynhau Dydd Gŵyl Dewi. Do, meddai Sean, roedd o'n hwyl. Nes i fwynhau'r canu, nes i fwynhau'r adrodd, y cerddi newydd nes i ddysgu, ac fe nes i gyrrydwylo a chefnogi, ond yn bwysicach un, nes i fwynhau wisgo'r wisg hefyd. Roedd Sean wedi blino'n lan, aeth Alice a diod iddo fo. Ond roedd o'n cysgu, ac roedd Sean wedi mwynhau Dydd Gŵyl Dewi fel pawb arall. A dyna ddiwedd stori Alice yn mwynhau ac yn gweld beth oedd
pwrpas Dydd Gŵyl Dewi, sef helpu bobl eraill, a dyna pam na ni'n cofio Dewi Sant i radda helaeth y fyd ynde. Felly, gwnewch y pethau bychain a mwynhewch Dydd Gŵyl Dewi Sant. Hwyl fawr i chi gyd.